Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, биһиги Сунтаар сэлиэнньэтигэр квадроцикллары оҥороллор эбит диэммит, дьэ манна кэлэммит үлэни-хамнаһы билсэ кэллибит. Ол курдук дьэ суола суох сиргэ техниканы оҥоронан дьарыктанар суоппар идэлээх рационализатор Геннадий Васильев диэн эр бэрдиэр кэллибит. Геннадий, дорообо. Дорообо. Дьэрэ квадроциклларбыт тураллар. Тураллар. Бу оҥоһуллан бүтэр, бүтэн турар. Клиент, клиент ылыахтаах техниката турар. Аха. Олото сакааһынан оҥорон биэрэр буолта. Сакааһынан оҥорон биэрэбит. Сакаас эрэ бар булан оҥоротта. Эрдэ оҥоро тураҕат ту. Оҥоро турабыт. Сакаас киирэ турар, оттон ону оҥоро турабыт. Ээ, оччо бу Бүлүү бөлөх оройуоҥҥа эһиги бэйэҕит эрэ да? Аа, бу өттүгэр. Э, уонна бу манна отон документ единственное это би эрэ бар уп. Ээ. Антар даҕаны Бүлүүдэ бөлөх буолу. Оннук буолаа. Олаады бу Бүлүү бөлөхтөр чугастыы эһиэхэ кэлэллэр буллаа дии. Олаады сертификат сен бартын олох. Барытына документ ЭПСМ сертификация барыта бар. Ээ, ону ситиһэргэ Ону ситиһэргэ элбэх күүс, элбэх уох наада этэ. Хаччыбаҕа тону ситистибит. Онно быйылгаттан, бу ааспыт тылтан, хүрбэтүө тылтан уже нормальный ол учетка туруорар ПСМнары биэртэлии турабыт. Техникаларбыт. Оччо туохтан мэһэйэ суох кэлэннэр. Туохтан мэһэйэ суох онно. Хантан баҕарар ылыахтарын сөптө. Онон курдуга онно то быйыл тыа хаһаайыстыбатын кытта былаан сылдьабыт. Договордаһаммыт ити үксүн фермердэргэ туһалыа диэммит. То дальнейшем өссө былааннардаахпыт элбэх тыа хаһаайыстыбатыгар от охсор иин ол-бу оннук токкуйдар бааллар. Ээ, наһаа үчүгэй Оннук иин бартын оччо оҥорор Оннук иин оҥорор былааннаахпыт. От тиэллэриин быһаахата. Окко барытыгар тутталлар. Техниканы. От тоҕомуйаллар. Хотоҥҥо эмиэ да саахтаһаары Оннук курдук барытыгар туһалыыр буола. Дьэ сиилик сехара тимир көлөбүт туһунан мотора гин. Мотора мотора мостара японскайдар. Мотора 1 диэн үксүн ити кыччыгый малометражка массыыналарга турар мотор турар. Онтон муоһа муоһа Судзуки Jimny диэнэ турар инньэ кэннэ мост. Онно проводката бэйэтэ 1 диэнэ турар, радиатора эмиэ оннук. Көлүөһэтэ Урал лапать ободрыш көлүөһэлэрдээх. Оттон бу көлүөһэни талбыппыт диэн холуойа халыҥ, шестислойный буолар. Өлүһүн бөҕө соҕус буолар онно били умайбыт, туох буолбут сирдэргэ, баһаар буолбут сирдэргэ көлүөһэтиниин тэспэккэ сылдьар возможно улахан буолар элбэх. Өлүһүн. Онно манна мутукка эҥин. Аа, мутукка онно манна тэстэр туоҕа слоя халыҥ буолан бу көлүөһэ үчүгэй диэн оннук туруорар. Аа, тулуһар. Рейка вот эмиэ Toyota гена турар, японскай. Ээ, оччоҕуна мотуора төһө иэннээҕий? Полтора, полтора кубовой. Полтора кубтаах. Полтора кубтаах Бэйэтин кыаҕыгар тиийэр. Ээ, сөп-сөп. Бырысыаптаах мотора кыаҕа тиийэр ото. Коробката гин? Коробката бэйэтэ ынзы гена турар. Один ынзы. Автомат коробкалаах. Ээ. Онно бу атын туохтартан көрдөххө бу биир специальный панеллаахпыт бэйэбит. Маннык оптитронин тобулуулаах биһиэнэ. Массыына курдук барыта туоҕа барыта көстөр, ол чиэгэ, ол тахометра барытын манна көрдөрөр. Маннык көрдөрүөххэ да. Иномарка иномарка курдук. Иномарка курдук. Баҕара буоллаххытына тахсан тест-драйв хатаһалыккытын сөп. Обкаткатын бардаа диэхтэ. Ата би таҥан бүтэн мараммыт манна күүрдэбит отон бэйэбит. Күүрдэммит. Туган көрөбүт отон, недочеттарын көрөт көрөбүт, хайыбыт, харга хүддэбит. Оннук көрөн бараммыт. Үчүгэй буоллаҕына ыытабыт. Краскатын бу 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 тугун курулууларын курулууларын материалын отон Кытайтан ылылар бу туа. Онно барытын бэйэ суҕар. Онно барытын бэйэбит оҥоробут. Онно биир оҥоһуллан турар. Техникабыт турар. Дьэ онно дьэ. Корбоһох көрдөххө маннык була була дии. Көлүөлэрин ох көрдөххө. Малассыгы курдук. Онтон түт көлөһөллөн хайаан. Манна өссө кыччыы көлөһө олордухха сөп. Оазовскай инне оннук эмиэ хүдүөххэ сөп. Ээ дьэ. Аа, холун хадьар буллаххына. Түргэн буолаата. 110 Түргэн. Түргэн ылыктахта. Ата туга хеттон километр. Мантын бир вездеход, вездеход, ата вездеход. Ото Соколтан иятына туох уратылааҕый? Отон мин ханаабар оҥоһуутугар атын атым мото биена буочарбут атын араамабыт туох атын им Аа быһыытайнатын олоруутатын да. Ол Соколга бастаан олох итэҕэстээх бөҕөтө этэ дии. Аа, Сокол араамата адьанарын баччааҥҥа ылы көннөрбөккө тураллар быһыылаах оннук тиэ курдук. Ити өттүн техническэй чааһын ол күтүөтүм. Алексей Афанасьевич билэр көрөр ээ тохтуур быһаар. Бэйэбитигэр баар боруобалаах сүүрдэн көрөн тугу мөттөҕүн учуоттаан ону эбэн ава Бэҕэтигэр баар дытта? Баар. Аа, чо биле көрө сылдьар буоллах дии. Ата практиктарбыт би чем Соколга холоотохха холоор кинилэр бар бэлэм туоҕу таҥа тураллар бу бээлэр хүддүбэттэр иин өлүһүн ол клиентскай жалобатныын билбэттэр буолаҕаннык. Холобур, би ол оннук клиеннарбыт манта дьан манта диэтэ даҕаны баран хүддэн көрөн манныгы көннөртөн миэрэ туруохпа үйү барытын да дьоттарын. Тупсаран иһэр. Тупсаран иһэр буоллахпыт дии. Итэҕэһэ быһаҕа туоратан туоратан иһэр буоллахпыт. Тутатына диэ. Тутатына араас көннөрөн иһэр. Ото дьэ хаһан маннык дьарыктаныах хөһөпөбүт диэн өй-санаа киирбитэй? 19 сыллаах хаһаҕалаабыппыт. Бастаан бэйэҕит хомуйан көрдөххүтүй? Бастаан отон эмиэ туох бу? Уже мода буолла дим оннук техника ону туохтаатыбыт бу. Күтүөппэр кэллим онно. Хаварщик бу күтүөтүм. Тиийэн кэлэн бараммын этэбим көрдөрөбүн хаартыска. Ха өлөскө уманны кыайан оҥорор кыахтаахпыт да диибин. Көрөн баран, э хайдах кии оҥорорун хатыыр не диир буота. Киһим биир кии оҥорор бо диир. Чэ онтон олоҕураммыт. Ото ол эмиэ туох бу? То маннык бастаан көрөн бараммын ото көрдөҕүм ньону боростой оҕус диэммин туохтааммаатан киибээт оҥостуон хөбөбүт маннык хетте үс бүөхүн тыынчаҕа киһи манны ылар кии хатыырын киибээт оҥостуон хөбүн атыылаһар эмиэ хайда эрэ диэн тол күтүөппүн кытта онно хаҕалаатахпыт Бэҕэтигэр диэ онтон туохтаабыппыт размердарын иин ылан бараммыт оҥорон бастакы техникабытын хаһан бүтэрдибит күһүн ээ хайын хаас бүтэрбиппит да аа икки ый курдук быһылаах онно улаханнык электрикабытыгар ыарҕаппыппыт Чонтукабыт эмиэ туспа историялаах. Куоратта, куораттан баран электрик таксинан аҕалан, гостиница манна ытыаран, Атын тыаһын истииппит, эһэмман барбыта, эмиэ ыксал хуол хаалаары турар иин. Оннук таҥан эһэмман барбыта, ол хаҕана бастыы техника табулуота да туга да хуох этэ. То бэйэҥ били хайдах диэххэ по зову сылдьаҕым. Оннук хаҕалаабыппыт, онтон оҥорон баран манна Хонтаарга кэлбит электрика табло олохторбуппут. Онтон били датчики, короче, температуры. Онтон онтукабытын атыылаан көрүөххэ диэн буолла. Ыллыбыт, онтон ылан биллэрии биэрбитим үөһэ Бүлүүттэн биир Болуодьа диэн киһи кэлэн, ээ үүрэр булла да ылабын диир. Онно ылан бар аалланнык. 605 этэ да олаҕана. Оннук атыылаан астым. Онтон ол дьомун үчүгэй эбит маннык блин перспективалаах хайдыа диэммин ол хаччыбын эмиэ туохха бырахтым запчасти на следующий эмиэ. Онтон уже онтон оҥорон уже оннук хаҕалаан хаҕалаан онтон биир сыл курдук оҥорон бараммыт уже дөкүмүөн чааһыгар тохтообутум. Оттон уже ыарахан соҕус буолуом, онтон ГАИ кытаатыа туох диэн аны дөкүмүөн чааһыгар үүрбүтүм. Онно ол курдук дьэ. Блин, хас техника буолла эмискэ? Оннуккунан отон хаһаайыннарым булан техникаларбыт этэҥҥэ олус балыһыдьаллар. Ато расчетун хатта буккыны Ханны бу размердарын размердарын фантом диэн Новосибирскайдар этэ дуу, Иркутскайдар дуу техникалара кэлбитэ онно мин биир чугас табаарыс бар. Ол олор оҥорон хаҕалааттарын кытта ол мин одноклассникым атыыласпыта короче онтон. Онтон тэртэлээҕин ол онон разы хакастаан ылан аҕалтарбыта ол онтон чугас киим бар онтон ол бараммын ол көрөн хайаан аха туохтарын это уже минустарын уже көрөн туохтаабыппыт быһаарбыппыт онно уже оҥорорбут хаана уже курдук это би основной ити ол иикыстен аллар арааматын ыллахпыт тикини размеры Оннааҕытын барытын бэйэбит уһатан, туора-маара туохтаан, хайаан оннун буллараммыт бу Давидигынан турабыт бу блин этэҥҥэ сылдьар отон улахан Улахан жалоба туох да суох. Итэҕэстэр барыта туоратыллан. Итэҕэстэр. Биир рама тосто илик биһиэнэ. Холобур, соколлар геннэрин эттэххэ, кинилэр геннэрэ манан тостор аа. Эбэһээт манан тостаалар умантылара. Ону би били расчетунан көрдөхпүтүнэ бу изгибинэн кини онно күүскэ тиэннэхтэринэ бу манта хамсыыр. Тон мин туохпунан ha. Бу манта өҕүллэҥнээниини тоһутан аа манна нагрузка биэрэр бу. Өлүһүн итинэн рамата тостаалар холобур. Тиэннэхтэринэ ол перегрузтан тостор дьигинэн. Аны би манныгин тохтоккуйдугин хатааппыт бастаан. Таттары распорка диэххэ сөптө. Оннук иһин токкуйдуу сылдьыбыппыт. Онтон бу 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 маннык туруорбуппут. Бу тутар, короче. Тини барытын. Олуннара туоҕун. Ыйааһын инеттен хадда ыарахан оҕус суку. 800 курдук буолла да. Хэтте үс весовойга, весовойга ыйаан көрбөтөхпүт эрээри Туоҕунан ыннара документация чааһыгар хэттэ 105 киилэдэн туруорбуттара. Оннук ыйаабыттара оннук. Ача били электрикатыгар быһаарсан, да? Блин, электрикабытыгар куораттар кытта үлэлии олоробут. Онно Евгений диэн электриктаахпыт. Ол кини барытын оҥорон хайаан видеогынар этэ. Холобур, бу туртааҕыта СВО-ҕа бырааппытыгар техника оҥорон ыыппыппыт. Бу техника иһин биир тыаҕа дьанар бу. Тыаҕа ошибкаланар, хайыыр. Ону били интернет оһуохха холобур маннык оҥорор бу. Бу бар электрик телефона туга NA диэн фирмалааҕа. Аны бу холобур туоҕа адьаныан хөбүн ошибкалара бар табан ноһурулла дьыл. Ону киһи бэйэтэ инне самодиагностика диэннээх онон маннык лампочка моргайдыырынан онон киһи быһаарар холобур. Иккитэ щелчок, онтон тохтуу түһэн маан түөттэ моргайдыыр, оччо хүлбэ түөт ошибка бу маны көрөн датчик температуры воздуха на впуске бу маннык короче киһи быһаарар ойуурга туга дьоммут. Бу манныгын отон манныгын тохторбут элбэх отон оннук курдук уонна предохранителя барыта японскай буолан онно крышкаларыгар барытыгар эмиэ маннык жихурулла сылдьар иһигэр туох баар тон ну бу предохранительгин көр на во во холоор любой киһи техника быһаарсар буотах бу hem бир тухтуур дьоннор бааллар интернет хуох буолан хөп ыраах бардахха отон. Онтон Үбэ суох. Подсказка. Удумаҕалатар бу. Тэһин гынан баран. Оннук курдук. Бу Барыта. предохранитель. О, компьютер ошибката. Бу моторун ошибкатын көрдөрөр туга. Аа, то бу предохранитель маннан алаа инден онно көрөм ба. Онтон ол предохранитель бүткен онно туспа жар коробката. Предохранитель ингена бу жар бу. Маннык. Барыта тохтан ажар. Маннык тутаан онно көрөөн. Бу Подогрев ручек фар, эти предохранительдердин көрөөн. Подогрев диэн уруктаах барыта нууччалыы. Барыта нууччалыы. Бэп баайбыт. Тугута шүйүбүт, а? Ханна бэ тугара тахсан кэллэ. Тону предохранителлерин укта хажыр булактара, э? Оннук бу. Эби хапааһын. Тенна хаппаасаҕа тухтардах предохранитель уулла хажыр бээтиэр баар. Основнойдара. Онтон онтука дүкүмүм чааһыгар туохтаатыбыт, отон сертификацияны бардым, Евразийскай туох ыллым. Онтон кэлэммамын куоракка регистрацияланнаҕым. Онтон бумажныйга бумажный ПТС тем баар этэ урут. То маннык кумаахы билааппыт. Оннук этэ, онтон туохтар технадзордар туохха көһөбүт дииллэр бу. Электронный паспорт көһөрү турабыт. Онно онно эме заявление, блин, уже бумажный хуох болар, онно көһөҕөн дииллэр. Онтукабытыгар эме ол мачайбаа буллубут, короче. Ол бумажныйга биэрбиппитин төптөрү электронныйга көһөрөммүт хайааммытча. Тукабытыгар эме хатаммат, онтон патеннаабыппыт, ол кэнниттэн Патенныга эме уһун булаа. Аа, патеммыт эме биир сыл курдук буолбута. Оннук курдук, аны били клиеннар бут ыксыллар бу. Хайа дөкүмүөн бүттэ, дөкүмүөн бүт, отону оҥоһулла сылдьар диибин ботон. Били өйдөөбөттөр ботон. Кэлбэтин Оох ба. Итинник нюанстааҕын, онтон патеннаабыппыт, онтон кыра-кыра оннук туохтаан. Блин. Бартыгар бэйэн хүддүн дуу, или ханта хүбэ амалааҕын ылбыккыный? Ото бэйэм, бэйэм хүлбүтүм, оннотон компьютерщик ылбытым биир. Николай диэн ааттаах. Онтукам ол ыйыталаһан хайаанча. Кимне хүбэлээбэт онно этээһэбини везде хоччаага. Документне түөр кимне этиэ хуа. Тоҕо диэн конкуренция диэн буолар онно кимнаан эни этэн биэрбэт ол. Документ чааһын тугун кэпсээбэттэр эниэх. Олох бэйэҥ Олох бэйэҥ хүүрэн көтөҥҥүн барытын туохтааҥҥын эрэ мэһийдэри туораан диэн курдук. Оннук курдук эрэ буолар. Тиийэн элбэх эдэргэ дылы ааҥҥа иҥнэн да оннук курдук иҥнэн ат ииккэ баран халтаһырыылар эмиэ бааллар. Оннук курдук. Дьэ билигин күндү көрөөччүлэртэн техникабытын үрдүн көрө буолбут. Оннук бу. Техника дойдутугар кэлэн баран унтардыр квадроцикллара аататтан дохсун диэн. Дохсун диэн. Дохсун диэн уонна үчүгэй бэйэлэрэ бу. Бу мантыбыт мантыбыт эми историяла бастаан Хунтар диэн ааттаабытым. Сунтар диэн это бастакы икки техникабыт. Аат токкуйдуохха наада диэн атын улуустары кытта үлэлэһэр курдук ааппытын токкуйдуохха диэн буолта. Бу дохсун ньиэппит. Ото хин би Хунтар бу паар, ону эмблема бу паар бу. Әлүһүн дохсун диэн отон хакалы тыл. Онтон дохсун, отон дохсуннук. Резвый диэн мадьыгинэн оннук туохтааммытын тобу ааппытын Айанга басар була ди. Логотиппытын туохтаабыппыт. Ол туох бара эмиэ дьаһдьабын хаайыспар. Дохсун диэн. Оннук курдук. Айын өттөр таксилыын. Тото бэйэн онно техникаҕа эмиэ ыстыгас буолаҥҥын. Дьалтан эхабэбит диэн көрөн истэн билэн көрөн диэн санаатаҕын дии. Дьэ. Дохсун диэн аата эппиэттэһэр эбит. Ол курдук туох нуччалыы эттэххэ резвай кыахтаах баайда айанныыр уонна һымнаҕас баайдык айанныыр. Үчүгэй олох. Толору хиппит-хоппут техникалаахпын диир диир техниката эбит. Дьэ оттон техникабытын бэрэбиккэлээтибит. Ол оттон апкааккатын аста диэххэ наада. Онон билин дьэ хайа эрэ дьоллоох хаһайын кэлэн дьэ манна хаһайына хайыы биллэр булаа дии. Биллэр Кэлэн дьэ оттон киниэхэ үчүгдүк улуспалаатын диэххэ. Онон эппитин курдук инники былаан оҥорон таһаарыыны кэҥэтэр баҕаһынаабат да. Оннук курдук. То онно тыа хаһаайыстыбатыгар киирсиэхпит диэммит былаанныбыт. Тыа хаһаайыстыбатыгар уулааҕы иһиндэри уже тапочкаһыт дадаан окко буолан тураллар батта. Ирбит хаалан хаалан иһэр өлүүн. Холобур, оннук иин туохтарга оту үчүгдик кормовой базаны үчүгдик курдук. Иин техниканы. Инчаа хирге Инчаа хирге сылдьан оккон иин. Холобур, трактор буксуйуо диэн куттаммат курдук. Ээ, уйдара бу уйдара Уйдара баа, онтон уйдара сылдьар. Уугайын барыан хөптү? Уугайын устара. Оттон баҕаһына туоллун эрэ диир буолахпыт. Оннук. Ону түгэнэ туһунан кырдьык маннык энтузиаст уолаттарга үлэлиэн баҕалаах оҥорон таһаарынан дьарыктаныан баҕар уолаттарга кырдьык көмө баар буолларбыт да. Туох көмө биллэн турар үп-харчы тиийбэтэ үлэни бытаардар атахтыыр буола дии. Ону кредитин курдук эбэтэр бырыһыана суох иэс курдук да баар Хоть, хоть оннуга буолла диэххэ. Ата кредитин бераат да тохторга? Ох, бааннарга аккредитация туоҕу таһдьыбытым дөкүмү. Тону мөлүйүөннэн аһар элбэхтээбиттэрэ. До 300 тысяч эрэ биэрэллэр. Өлөйөн он ол туохпут схемабыт эми үлэлээбэтэҕэ. Тон эми эрдэ токкуйдуучуппут. Кредит өттүгэр отон кии барыта хаччылаах ботохпутун ата ууран биэрэр хаччыта суох эрээри кредит ылыан хөп Оннук. Оннук схеманы эми токкуйдааппыт отон для клиентов бу барыта. Оччоҕуна элбэх киһиэхэ возможность биэрэ по кредит биэрэр буоллар диэн. Сөп. Оттон Геннадийга ситиһиилэри баҕарабыт. Онуттан ханаан барыта хоту табыллан истин диибит. Онуттан дороги баарын тоҕоруттан инни хоту хардылаан иһэр булахыты. Ону уоттарын эмиэттэн аттыгар бааллар эбит. Үйүр тэҥҥэ үлэлэһэ дьылуоттар, онуттан сыс Васильяҕын эмиэ сыһыы муҥунан китэтиэнийэ турдун диэххэ. Онуттан күндү көрөөччүлэргэ этэбит, эһэ маннык Геннадий Васильев курдук үлэ дьонун билэр буоллаххытына, эр бэртэрин билэр буоллаххытына, миэхэ Эр Бэрдэ диэн телеграм-каналга киирэн булуҥ уонна санааҕытын сайҕыы кэпсээн диэн ыҥырабыт. Онуттан аныскы бииргэ көрсүөххэ диэри.